Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ meh. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ, uiˍ la piˇ-oˆ, daꞈ la piˇ-oˆ, biˇ la piˇ-oˆ, ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, Juˬ ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ Laˇ huˍ ve awˬ nyi k'oˆ hpiˇ laˇ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na Laˇ huˍ ve awˬ nyi k'o, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 55 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ taweh 12 te leh 14 hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve hk'e k'o, ngaˬ yeunˇ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ lo tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ htaꞈ caˇ ve chaw hpehꞈ ve k'o, ngaˬ caˇ vaꞈ taˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ oˇ hk'e te laˇ chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ te daꞈ leh, bon yehˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ ca pui jaw ve yoˬ. Jaw cawˇ ve chaw htaꞈ jaw. Ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ taˍ ve Juˇliˇehˆ Caesar yawˇ g'a suh taˍ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Brutus meh ve yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a maꞈ lonˉ, yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo, Brutus meh ve jawˇmawˇ haꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ, yonˍ g'a jaˇ ve jawˇmawˇ ve awˬ chawˇ chi htaꞈ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ shawˍ lawˇ hehnˇ leh le, organize စည်းရုံးရေး te leh, awˬ chawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui jehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve teˇ yanˇ, Juˇliˇehˆ Caesar htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi laˬ leh yawˇ htaꞈ aˉ htaw te leh hpoˆ juˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve Brutus chi kaꞈ yawˇ htaꞈ aˉ htaw juˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Juˇliˇehˆ chi yawˇ ve awˬ chawˇ lonˉ Brutus htaꞈ nyi leh, Nawˬ kaꞈ paˇ haˍ ve law le tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ g'a taˍ ve le. Nawˬ kaꞈ paˇ haˍ ve law, nawˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh ve chaw law le tehꞈ k'oˆ aˉ leh suh g'a suh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Brutus k'oˆ ve chaw Juˇliˇehˆ Caesar yawˇ yonˍ g'a jaˇ ve, yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve, yawˇ ve awˬ chawˇ hk'e le hpehꞈ ve, chi hpaˇ lehˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e maˇ te laˇ taˍ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Brutus yawˇ htaꞈ aˉ htaw juˆ piˇ a ve g'a hkanˍ htaˇ, maˇ yonˍ g'a ve awˬ hk'aw lo, anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ceh yawˇ ve a shaꞈ suh k'ai taˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, ngaˬ hui a shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ k'o, yawˇ hui pa taw ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ k'o, nyi ma hk'aˬ ma naˬ tuˬ ve le. Awˬ lawn chi hk'e le ve htaꞈ jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 55 awˬ tawehˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ yeunˇ hkanˍ g'aˇ ve ceˇ Daˍviˆ k'oˆ ve. Yawˇ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve chi canˇ paˍ hpehꞈ k'o, yawˇ yeunˇ hkanˍ g'aˇ-oˬ ceˇ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ caˇ vaꞈ taˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ caˇ ve chaw hpehꞈ k'o kaꞈ chi hk'e ve ngaˬ caˇ vaꞈ taˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ oˇ hk'e te laˇ chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve ceˇ k'o, Daˍviˆ yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ, bon yehˬ teˇ geh k'ai jaw ve yawˇ ve awˬ chawˇ lonˉ chi yawˇ htaꞈ hpfuhˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Daˍviˆ chi kaꞈ Chiˇ mvuh liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ leh k'oˆ taˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Daˍviˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Aˍbaˉshaˍlonˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a maꞈ lonˉ yawˇ geh teˇ geh jehˬ daꞈ ve yawˇ g'aˇ veu g'a jaˇ ve Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi kaꞈ, Daˍviˆ hpawˇ lo maˇ chehˇ, Aˍbaˉshaˍlonˍ hpawˇ lo chehˇ leh hpfuhˆ k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˆ 15 ka naˆ 31 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ piˇ k'oˆ leh bon g'a lawˬ aˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh te k'ai a laˇ k'o, Daˍviˆ awˬ paˇ neˇ hui chehˇ ve chaw hpehꞈ pa taw, Daˍviˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ awˬ g'uˬ awˬ shehˍ hk'a peu-eˬ shaˍ ve pa taw, maˇ sha ve pa taw, Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ piˇ k'oˆ leh Daˍviˆ bon g'a lawˬ caˍ caˍ gaˬ-e ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ jaˇ ve chaw chi ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ k'o, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ tuˬ ve le. G'a peuˬ kuiˬ g'a va kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ kaꞈ anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai la tuˬ yoˬ le. Roˉmaꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ Juˇliˇyaꞈ Caesar yawˇ ve awˬ chawˇ lonˉ Brutus hpfuhˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'o yawˇ ve awˬ chawˇ lonˉ Aˍhiˉtawˇhpeˍlaˆ hpfuhˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shu aꞈ g'a yonˍ tuˬ le. Chaw yaˇ yonˍ maˇ g'a ve pa taw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ yonˍ loˬ laˇ. Shaˍ tiꞈ te leh jaw cawˇ ve chaw k'o jaw puiˉ tuˬ loˍ ve, maˇ pawˇ cawˇ ve chaw, maˇ pawˇ cawˇ ve chaw k'o maˇ pawˇ tuˬ loˍ ve, jaw cawˇ ve chaw htaꞈ maˇ jaw leh maˇ pawˇ cawˇ ve chaw htaꞈ pawˇ leh, jaw hpaweh cawˇ ve chaw htaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ tcuh leh maˇ pawˇ cawˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui awˬ hoˉ k'awꞈ te tcuh k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ peˍ, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui aˉ hkeh hpeh yuˬ ve hk'e le ngaˬ hui geh lo luˬ ve sheˆ ve gaˬ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui dawˇ yaꞈ yonˍ yaꞈ ve ca cawˬ la puiˉ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ k'o shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Jaw hpaweh cawˇ ve htaꞈ jaw puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha maˇ cawˇ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ hawˍ ve, G'uiˬsha hk'aw maˇ ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, awˬ chawˇ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi mvuh liꞈ te k'o naˉ te leh nyi awˬ hk'aw lo haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ k'o, awˬ chawˇ maˇ te cawˇ ve chaw cawˬ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Hpaˍriˍsehˇ hui paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ hui teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw awˬ chawˇ te cawˇ ve chaw maˇ heˆ. Nyi ma k'awꞈ jaˇ ve chaw, pawˇ maˇ hpehꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw, a ciˉ kaꞈ maˇ paw taˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw hk'a peu-eˬ canˇ paˍ haꞈ k'oˆ ve pa taw canˇ paˍ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ tiˉ awˬ suhˍ k'oˆ yuˬ tiˍ maˇ hpehꞈ. Hpaˍriˍsehˇ hui, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui, paw hkuˇ lonˉ hui, Saˍduˆkehˇ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ meuˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca leh yaꞈ tuˬ te chehˇ ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh awˬ chawˇ ca k'awꞈ te tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˉ awˬ chawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw cawˇ ve, jaw hpaw yaˇ taˍ ve ngaˬ hui kaꞈ, jaw cawˇ ve chaw k'o jaw tuˬ loˍ ve, maˇ jaw k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'aweh ve Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ, yawˇ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ k'o, yawˇ hui te ve kaꞈ G'uiˬsha tuˉ tanˇ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ awˬ G'uiˬsha beuꞈ ve awˬ G'uiˬsha ceh yaꞈ yaꞈ htoꞈ ma pa taw, yawˇ maˇ yaꞈ ve yawˇ ve awˬ nyi paˍ hk'a k'aweh ve Aˍbeˍlaˆ htaꞈ hkeuꞈ ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw ca guiˇ tawˇ yoˬ k'oˆ leh shiˍ k'ai leh ca tiˉ pehˍ ve le. G'uiˬsha beuꞈ ve awˬ G'uiˬsha ceh te yaꞈ yaꞈ htoꞈ ma pa taw yawˇ ve awˬ nyi paˍ ca tiˉ pehˍ ve le. Kaˍiˉnaˆ k'o G'uiˬsha beuꞈ ve chaw, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ hawˍ ve chaw, oˇ hk'e ve awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ Aˍbeˍlaˆ k'awꞈ g'aꞈ na leh k'awꞈ k'ai htaˇ awˬ leh meuˇ k'o tiˉ pehˍ laˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh-o ve chaw, g'uiˬ liˇ sha liˇ maˇ ca-o ve chaw, bon liˇ shiˉ liˇ maˇ ca-o ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca-o ve chaw k'oˆ ve chaw, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ piˇ k'awꞈ daꞈ la piˇ k'oˆ leh awˬ chawˇ te tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ suh la tuˬ ve pa taw, jaw cawˇ ve htaꞈ k'oˆ leh g'a jaw ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yaw puiˉ-a maˇ heˆ laˇ. Awˬ to pawˇ kaꞈ nyi ma taˇ paw naˉ, awˬ to tuˉ k'o maˇ hpehꞈ k'o awˬ chawˇ ce meuˬ teˇ geh chehˇ-a kaꞈ nyi ma awˬ yawˇ htaꞈ taˇ paw k'oˆ ve. Awˬ to pawˇ kaꞈ nyi ma pawˇ maˇ hpehꞈ-o ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ miˬ maˇ shiˍ-oˬ ve, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a maˇ shiˍ-oˬ ve, daꞈ laˇ miˬ g'aꞈ te maˇ g'a-o ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ chawˇ maˇ te leh maˇ pawˇ tuˬ loˍ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˇ maˇ yan ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ ve chaw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca-o ve chaw htaꞈ jaw hpaw-e k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo yawˇ hui dawˇ-a ve heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ maꞈ te leh laˬ ve chaw kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. မကောင်းသောအကြံနှင့် ချဉ်းကပ်လာတဲ့လူကို ရှောင်ဖယ်နိုင်ဖို့ လိုတယ် k'oˆ ve naˉ maˬ hkawˇ k'o le. Ngaˬ hui paˇ lo laˬ ve awˬ daꞈ ve awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ te gaˇ leh, awˬ chawˇ ca muiˬ la ve, ca jaˆ nyi la ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ jaw hpaw-e leh, nyi ma k'aw piˇ leh hk'a peu-eˬ hto maˍ piˇ-a k'o, awˬ lehˉ k'awehꞈ te leh awˬ k'awehꞈ te leh nawˬ geh laˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ leh hk'a peu-eˬ yehˬ maˍ piˇ-a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ faˉ ve nawˬ hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ nu chaw canˇ paˍ paˉ lo shiˍ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ceh tiˉ sho paˍ g'a hpehꞈ la tuˬ ve. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 leh 19 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ chehˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, chi ve htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Baˍlaˍdaˍ ve yaˇ paˍ Meˍroˇdaˆ Baˍlaˍdaˍ chi laˬ leh ca nyi la ve yoˬ. Nawˬ naˬ jaˇ ve hkawˇ g'a kaˇ leh k'oˆ leh ca nyi la ve, po htoˇ ngaˬ chehˇ haˍ ve kaꞈ nyi ma k'aw leh ca nyi la ve, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw naˬ htaˇ ca nyi la ve k'o, nyi ma k'aw jaˇ ve dawˇ ve le. Chi pa taw, Heˍsaˍkiˆ chi a htoꞈ ma te yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve yawˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ, yawˇ ve paw sha ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'aꞈ chi ve Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Baˍlaˍdaˍ ve yaˇ paˍ Meˍroˇdaˆ Baˍlaˍdaˍ htaꞈ shiˍ maˍ piˇ ve hk'a peu-eˬ cawˬ maˍ piˇ-a ve, yawˇ tawˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍyaˆ laˬ ve, chi teˇ hpaˍ a shu le k'o, vuiˇ jaˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ laˬ ve chaw k'oˆ ve, Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma te la le, ngaˬ naˬ ve ca nyi la ce, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma mawˬ a le, maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ hk'a peuˬ mawˬ a k'oˆ ve. Oˇ htaˇ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ chi ve hk'a peuˬ G'uiˬsha maˍ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ a ve awˬ bon chi yawˇ hui htaꞈ maˍ ve pa taw teˇ nyi nawˬ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o naˉ ne le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peuˬ shu, yawˇ hui hk'a mawˬ a ve hk'a peuˬ shu k'awꞈ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ ve hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve. Htaꞈ ma ca la ve, ca jaˆ nyi la ve, ca chaˍ nyi la ve, ca jaˆ nyi la ve, ca chaˍ nyi la ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ nyi ma, nawˬ aꞈ nyi ma k'aw laˇ ve law tehꞈ nawˬ dawˇ leh nawˬ awˬ chawˇ muiˬ a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ ceh tiˉ sho tuˬ yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ k'awehꞈ te leh ngaˬ hui geh laˬ ve laˇ. Teˇ ceuˬ ceuˬ te dawˇ haˍ leh ngaˬ hui geh laˬ ve laˇ, ponˬ laˬ htaˇ nehˆ maˇ laˬ jaw ve a le. Ngaˬ chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ htaˇ ca nyi la leh ngaˬ nyi ma k'aw jaˇ-oˬ ve tehꞈ nawˬ dawˇ ve, nawˬ nyi ma k'aw ve chaw k'o nawˬ hk'a peu-eˬ hpeuꞈ maw ve, oˇ ve lehˬ nawˬ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve k'o lehˬ, oˇ ve nawˬ va nawˬ htaw ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ k'awehꞈ teˇ maˬ maˬ te leh, ngaˬ hui geh lo jiˆ laˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ g'a muiˬ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ maˇ hpeuꞈ maˍ tuˬ, maˇ yehˬ maˍ tuˬ, maˇ hto tawˆ tuˬ awˬ pon, shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve law k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, haꞈ pawehˇ te laˇ ve chaw kaꞈ ngaˬ hui jaw hpaweh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ co-e le. Haꞈ pawehˇ te laˇ ve le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te daꞈ ve, g'uiˬshiˉ hk'aw, WeChat k'oˆ ve g'uiˬshiˉ hk'aw te daꞈ ve, Messenger hk'aw, Viber hk'aw te daꞈ ve, haꞈ jaˇ k'oˆ ve, nyi ma teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ loˍ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, oˇ ngaˬ teˇ pawˆ chi maˇ loˍ k'oˆ leh, hehˉ paˍ hpu teˇ nyiˇ vaˬ laˇ feu a k'oˆ ve teˇ maˬ loˍ shehˆ oˇ vaˬ loˍ ve k'oˆ ma k'oˆ ve, oˇ ponˬ laˬ htaˇ ga daꞈ jaw ve pa taw hehꞈ cawˬ ve ga laˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ponˬ laˬ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu a ve hk'e le mehˉ awˬ hkawˇ a ca maˇ g'a ve k'o, chi hk'e le ve haꞈ pawehˇ te leh nehˬ maˇ awˬ paˇ lo jiˆ laˬ ve hk'a piˇ cawˬ ve a nyi caˉ hpyaˆ k'oˆ ve, caˉ hpiˆ k'oˆ ve, scam online k'oˆ chehˇ ve naˉ ne, scam center tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, hk'awˇ paˍ heˍ paˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ haꞈ pawehˇ te laˬ ve teˇ deˇ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 47, 50 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ laˬ ve chaw haꞈ pawehˇ te laˬ ve hk'a leh k'oˆ tiˍ leh boˆ nehˇ boˆ nu sheˍ ve yoˬ. Maˇ haꞈ ve awˬ hk'aˬ hk'e te boˆ nu k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ boˆ nu ve chaw haꞈ leh laˇ maˇ heˆ, chi teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ, chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hawˉ caˇ ve chi teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o haꞈ pawehˇ te leh nawˬ paˇ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ g'a k'awꞈ haꞈ k'awꞈ tuˬ ve leh, jaw hpaweh puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ ve shoˇ ve tiˉ gaˬ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve yaꞈ nyi leuˉ leh online awˬ co-e mvuhˇ haw hk'aw ceh tawˇ yaw daꞈ ve awˬ co-e a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve laˇ. Maˇ mawˬ g'a kuiˬ mvuhˇ hkanˍ miˬ hkanˍ kuiˬ ve chaw aꞈ k'o haꞈ leh awˬ paˇ awˬ naˬ hkehˍ dawꞈ ve chaw aꞈ k'o nawˬ maˇ yonˍ ve k'o lehˬ, nawˬ ceh tiˉ hkanˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ naˬ hkehˍ dawꞈ ve chaw ceh tiˉ nawˬ aꞈ ga laˇ g'a ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ co-e haꞈ pawehˇ te laˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh hk'a lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ yonˍ yaꞈ dawˇ yaꞈ nyi yaꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi leh nawˬ taˇ dawˇ cheˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ te leh nawˬ nyi ma hk'aw hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ. Nawˬ yonˍ lawꞈ lawꞈ yawˇ k'oˆ leh yaw leh te laˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ g'a hpuˇ kaꞈ, maˇ haˍ sheˍ ve ceh ceh, maˇ tuꞈ hkanˍ sheˍ ve ceh ceh, yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, jaw cawˇ ve kaꞈ k'o jaw, hpaw cawˇ ve kaꞈ k'o hpaw tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ k'ehꞈ te leh laˬ puiˉ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 13:5, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 31:6, Chiˇ mvuh 27:10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ pa awˬ e leuˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ nawˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ jaw hpaw e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nehˉ tiˍ leh jiˆ loꞈ e cawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te leh maˇ nyi k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha vuiˇ k'ai tcuh laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ lehˬ, jaw tehꞈ jaw, hpaw tehꞈ hpaw e loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ shu ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ laˇ kaꞈ, maˇ chiˇ baˬ laˇ g'a ve chaw G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha paˇ neˇ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ k'ai leh awˬ chawˇ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ Ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve 10 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, chi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ peu-eˬ htaꞈ yonˍ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yan te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ te tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ law taˍ leh awˬ k'awehꞈ te leh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shaˍ tiꞈ te leh jaw hpaw-e puiˉ tuˬ, ngaˬ hui geh lo haꞈ pawehˇ te leh jiˆ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw hpaw-e leh, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ k'ai leh G'uiˬsha hk'aw yeˬ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ chi keu tawˇ keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ cehˬ, luˬ k'ai shoˆ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aw lo maˇ cawˬ tcuh laˇ leh, nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ biˇ tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, shu te luˬ te sheˆ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga laˇ ponˬ laˇ g'a ve htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le le piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon piˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ pa awˬ e g'a hpehꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'e le, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha tuˬ leh awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la, jawˬ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi na g'a la ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lehˬ ga piˇ ve maˍ piˇ ve ceh te g'a tuˬ ve shiˍ la leh daꞈ la tuˬ G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ a shaꞈ chi htaꞈ yuˬ sheˍ, Jawˇmawˇ nawˬ oˇ teˇ yehˬ sheˍ, ngaˬ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, yawˇ k'oˆ ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ nawˬ bon ceh tiˉ, nawˬ ha hpehꞈ ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ, ngaˬ hkui sheh, ngaˬ hkui sheh chi htaꞈ yuˬ sheˍ, chi htaꞈ yuˬ sheˍ. Nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve ha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a peu-eˬ ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ geh hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh, Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve co yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ bon tiˉ yehˬ laˇ sheˍ. ceˇ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, ngaˬ htawˇ yawˇ, ngaˬ htawˇ yawˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ, ve teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ bon ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ.